kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ. Ca la do̱ ci jɛpɛ ca gaat ti cop kɛ dhiec ca kɛ naŋ rɛy wec kä Laŋkɛn. Riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni. Dholi nyiee da̱ŋ diɔ̱k kɛ gaat dholi ti tɛ̈ni da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn lɛr danɛ ca lat. Riɛk jɛpɛ gua̱a̱th ɛ bɛ thuɔ̱k ɛ jɛ kuac kɛ jɛ kɔn tämɛ ni ciaŋ gua̱thni diaal la gaat ɛ naŋ rɛy wec ɛn wi̱ni. Ro̱l Nuääri, ci jɛpɛ, cɛ jɛ däk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la ben jɛn bɛ gaat bɛ kɛ naŋ, kä näk ɛ naath, näk ɛ wuni kä näk ɛ mɛn, thil nɛy ti päl kɛn kɛ. Ɛn ɛmɛ ba jɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ nɛy ɛ riɛk ɛmɔ ŋot ɛ thärap ŋäcɛ, ɛ jɛn lɛr danɛ ca lat ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk, gaat da̱ŋ dhiec, rɛydiɛn, kɛ dholi nyiee da̱ŋ diɔ̱k, kɛ dhɔl ti tiani da̱ŋ rɛw, madiɛn diaal kɛ dhiec. Ɛ riɛk ɛmɔ cɛ rɔ lat ɛn wi̱ni, ɛ jɛ lɛr di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ.